canal. Nos encontramos en otro video haciendo... Escuchen el ruido que hace al aumentar la velocidad este lavarropa. El video se llama ¿por qué hace ruido mi lavarropa al centrifugar? Y vamos a explicar por qué hace ruido este lavarropa al centrifugar. Y la mayoría de los lavarropas. Vamos a poner pausa. Este es un lavarropa Adrian Excellent Blue 6.06. Pausamos para poder explicar a nuestros usuarios, a nuestros clientes, a nuestros amigos del canal. Es necesario mostrar las piezas, por eso hemos traído, porque este lavarropa también vamos a disponernos a hacer el cambio de los repuestos que realmente necesitan. Pero es necesario explicar qué está pasando con esto. El ruido que se escucha son problemas de los rodamientos. Este es un rodamiento, antes lo llamaban Ruleman, pero es la marca. Esto es un rodamiento que va por el eje soporte tambor, que es este. Esta es una unidad para este tipo, para este lavarropa. Bueno, vamos a poner ahí y vamos a explicar mejor. Bueno, este es el eje soporte tambor, que va conectado, atornillado al tambor, el compartimiento donde se pone la ropa, va atornillado ahí. Bueno, después ingresa el retén. Este es un retén de goma que va conectado en esta parte. Se alcanza a ver. Bueno, acá este es el retén. De esta parte del retén para adentro hay agua. De esta parte para afuera no debe haber ni una gota de agua, porque acá están los rodamientos. Bueno, ¿qué hace? Esto es producto del desgaste mismo. Se produce el desgaste del rodamiento, se pone duro, propio del uso. Los retenes, muchas veces se daña el asiento del retén, que es un anillo de bronce. En algunos casos viene de acero inoxidable, pero en este caso es de bronce. Se daña el retén y permite el paso de agua a la parte mecánica, del lavarropa. En este caso la parte mecánica sería donde están los rodamientos. Acá está el 6204 y acá va el 6203. Nosotros usamos es una industria argentina. La industria argentina sigue siendo buena a pesar de la obsolescencia programada, pero eso vamos a hablar en otro video. Entonces, seguimos. Al desgastarse el rodamiento, pasa agua a la parte mecánica del lavarropa, que sería lava los rodamientos. Por eso muchas veces se ve debajo del lavarropa, o se ve agua, o se ve grasa, o óxido también. Esas son las cosas que se pueden ver. Debajo del lavarropa es producto que pasa agua a la parte mecánica, lava los rodamientos y gotea por la polea que va en este sector. Va la polea, que es donde va la correa, que es la transmisión serie. Bueno, ese ruido que ustedes escucharon en el lavarropa al inicio, ese ruido es porque los rodamientos ya están secos, no tienen grasa. Entonces está trabajando metal con metal. En el bolillero está trabajando metal con metal, y ese es el ruido que hace, como si fuese que está aterrizando un avión. Así que bueno, esto es de vital importancia reemplazar. Esta pieza en su conjunto. Algunos hacen solamente cambios de retén y rodamiento, no cambian el eje, que es lo más caro que hay. Pero es necesario cambiar el rodamiento por el asiento del retén. Esto muchas veces, al solidificarse el retén, hace que algunas huellitas queden acá, y eso en el primer centrifugado otra vez vuelve a gastar todo el rodamiento. Esto va a presión y permite el paso del agua y
de manera que al mes ya tenemos otra vez el mismo problema. Así que bueno, eso es todo por hoy, amigos. Queríamos simplemente mostrarles el por qué hace ruido los lavarropas al centrifugar y cuáles son los síntomas a detectar y cuál es la solución de raíz. Así que bueno, muchísimas gracias, amigos. Nos veremos en un próximo video. Les invitamos a que se suscriban a nuestro canal, a que le den un like, que lo compartan con gente. Así que bueno, muchísimas gracias y nos volveremos a encontrar en un próximo video. Hasta pronto.